Hi, How are you? I'm fine. What about you? I'm fine. Thanks. Very good. Oh, it's okay. Merhaba. Nasılsın? Merhaba. Sen Ben de iyiyim. hayır. Hayır, sadece biraz Türkçe biliyorum. Nerede? İnternet. İnternet. Senin adın ne? David. David. Avik. Yazmak, yazmak. Yazmak. Tamam. Oh, Devik. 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 I'm sorry. Benim adım Eci. Benim adım Eci. Eci. Tanıştıkma memnun oldum. Ben de tanıştıkma memnun oldum. Turkish. Oh, my Turkish is good. Oh, tamam. Teşekkür ederim. Tahmin. Sen tahmin. Astagfirullah. Hayır. Ne? 20? Hayır. 28. Oh, really? Oh, teşekkür ederim. Senin yaşın kaç? Oh. You look like 20. 23. 22. Oh. Are you school? Still school? Study in university? Güzel. Hoşin? Anlamıyorum. Üzgünüm. Can I upload this video on my YouTube channel?
Tamam. Oh, teşekkür ederim. Hello. Hi. I'm from Istanbul, Turkey. Oh, güzel. Merhaba. Nasılsın? Türkçe biliyor musun? Hayır, sadece biraz Türkçe biliyorum. Biraz. İsmin ne? Benim adım Eci. Senin adın ne? Benim Benim adım adım Fatih. Senin adın? benim adım Eci. Peki. Evet. Nice to meet you. Peki. Nice to meet you too. Oğlum da arıyor. Yani yaş kaç? Sen tahmin. Ha? Tahmin. Tahmin. Evet. 19. Hayır. Kaç? Ha? Peki. Kaç yaşındasın? Sen tahmin. 25. Hayır. Kaç? 24. Kaç? 24. 4. Evet. Evli misin? Hayır. Evli değilim. Ben bekarım. Neden? Oh. Tamam. Come to Indonesia. Tam da İstanbul. WhatsApp var mı? WhatsApp yok. Üzgünüm. Ne var? Aa, Telefon numarası verir misin? bir dakika. Instagram var mı? Ben var. Oh, tamam. Ben de var. Ne? Çok güzel. Bu arada biliyor musun? Teşekkür ederim. Ben gelemem oraya. Ben çalışıyorum. Anlamıyorum. Ben çalışıyorum. I İstanbul job. Tamam. Understand? Tamam. Sen gel. Sen gel. I don't have money. Yani güzel bir şehir İstanbul. I don't have money. Hani problem? Evet. Evet. I don't have money. Uçağa atla gel. Ben senin buraya paranı vereceğim. Slowly. What? Anladın mı? Anlamıyorum. Gel. Plane, uçak, Turkey, İstanbul. Gel. Tamam. Next, I money. Oh. Buyur. Tamam. Wait. Bir dakika. Bir şeyler sorabilir miyim? Sorabilirsin. Actually, I'm recording right now. YouTube channel, YouTube. Yes. Can I upload this video? Mom? Okey. Tamam. Tamam. Indonezyalı kızlar hakkında ne düşünüyorsun? Seviyorum. Güzeller. Güzel. You are beautiful. You very very beautiful Indonesia. Oh, teşekkür ederim. Hi. No speaking. Now speak English. Okay. Merhaba. Merhaba. Nasılsın? İnsan. Ben de iyiyim. Senin adın ne? Sefa. Sefa. Senin? Benim adım Eci. Ekin.
Eci. Peki. Tamam. Güzel. Güzel. Bir şeyler sorabilir miyim? Tabii ki. Burada Indonesialı kızlarla tanıştın mı? Evet. Evet. So, Indonesialı kızlar hakkında ne düşünüyorsun? Güzel düşünüyorum. Benim fotoğrafım var. Çok iyiler. Oh, teşekkür ederim. Ne demek? Yaşın kaç? 18. 18. Wow. Senin? Sen gençsin. Sen tahmin. Olmaz. Hayır. 22. Hayır. 21. Ah, 24. Nasıl ya? İmkansız. İmkanı yok.